17 minutes past the hour of 6. For those of una wey sabi as we take dey do am wella wella for inside we studio, you know say this one na the ogbonge time for that program wey we dey talk about matters wey dey around our community. We call this one Talk Your Own, wey be say we dey carry people come enter inside the studio, dem dey share their experience as matter take be for their own side. My own name na Adebambo Opeyemi, still young, the tremendous, the prince of IKD 106.1 FM. Talk about the ginger master. Today on top Talk Your Own, una go dey wonder say why e be like say my voice e come take cold, e just dey quiet. This one dey very very unusual. Yes, I agree. This one na because say I get one of my brothers for inside the studio wey get a very beautiful experience to share. The reason I dey call am beautiful na because say he himself don discover and he don realize say nothing dey for inside the matter say he come decide to come dey sit down for house, dey put hand for shoulder, come dey wonder, abi dey for the road or street of Lagos, Nigeria, come dey beg people say, "Abeg, make una help me, I wan chop." Im tori e dey very different because he has a different story entirely. And if I dey talk about my brother, I dey talk about the man wey many people bin sabi wella wella as Tommy the Illuminator. Im story no be new one for inside Lagos here. E don dey TV stations, e don dey different different places. As a matter of fact, e dey social media platform wella wella. People bin sabi Tommy the Illuminator well, but no be everybody know the original story of Tommy the Illuminator. Tommy the Illuminator wey I dey tell una like this, wey dey with me inside the studio, na blind person wey e no dey see. The eye no dey, e no fit see anything. But then, with that one, e still get this joy from within, say e still get life, and that one alone, e dey very very enough to dey grateful for. Tommy the Illuminator wey I dey talk about, im original name na Tommy Waziri. This blindness thing no be thing wey dem born with am o. Na inside the year 2019, after e be say all these bad people wey we dey call robbers, dem be attack im motor wey e take dey use dey hustle. Many of una know this motor wey dem dey call Uber. Uber na the thing wey Tommy Waziri dey do in the year 2019, before these bad people dem be attack am, and now the story don change. This thing happen to am at the age of 27, but now the story don change. Make e no be like say I too dey talk about am. Tommy the Illuminator dey with me inside the studio. Tommy, I greet you. Thank you so much for having me. It's good to have you in the studio. I dey happy to dey here too. Oh yes, and I like the beautiful smile wey dey your face. Thank you. The voice wey una dey hear so na the voice of Tommy Waziri, and we go dey give una one or two updates. Na him go use him own mouth take talk about am. Na so we take dey do am on top Talk Your Own, where we dey carry people come, dem go share their life experience. About Tommy the Illuminator, we go talk about the dream and ambition wey e get. Many people always dey hear or dey feel say if person don blind, say e no get eyes, say those kind people dem no dey get dreams, dem no dey get ambition. Tommy Waziri go prove una wrong, say that one no be so. As we go talk that one, we go come talk how this kind thing take happen to am. The one wey me I tell you na small. No come dey surprised as I dey tell una so say this man wey dey with me inside the studio na family man. E get wife, beautiful loving wife at that, wey dey very caring and e dey with am. And at the same time, e even get one kind better pikin. The pikin wey I dey talk sef, e dey with us inside the studio here. And my mama dey here too. And even momsi sef, momsi wey no gree old, she just fine scatter. She dey with us for inside the studio. Tommy the Illuminator, make I ask you like this. Wetin be your dreams and ambition before we even talk about how this bad incident happen to you in 2019? You as man wey you be, where you come from? Where be your origin? Wetin be the plan wey you get before this thing happen to you? Okay, thank you so much, my brother. Oh, yeah. Still young. Yes. Basically, as the thing take go, I actually was raised by a single mom. But before all those The same momsi wey dey with me, so wey I dey see like this. Yes. She raised four children. Wow. You know, I'm actually from Kogi State, Kabba side. So it's the Yoruba speaking side. So it was rough, you know, growing up. We grew up at Ojokoro Housing Estate. Had a wonderful family, but pale, you know, dey do one or two things wey momsi no like. No too lie. Na e come lead to, you know, say momsi gas comot and carry us. E just be like when Israelites dey leave Pharaoh. Na so the case be for us. You know, so the responsibility of two people, only she come shoulder am. Four people. Four. Two boys, two girls. Mommy, God go bless you. God go bless you, mommy. So as everything just dey go sha, we move go Oshodi. And that was back in 2004, there about 2003, 2004. And you know Oshodi then now, na kpako full Oshodi. No be lie. And we be the kind children wey be say we grow up for estate, very quiet, cozy, tush area. So you fit call me Kpako Boti now because transitioning from being Boti to Kpako, come dey face life, dey hustle with malle, sell kunu, you know, do everything just to support malle. You know, send my sisters go school, as they finish, they support us too. You know, so now watching all of this growing up, the thing come shape my value. Say, ah, I gats be good person o, not just to my family, but to my society. Now, so I just had this big dream. I wan be businessman. I wan be this kind of successful businessman. So after school, I start hustle for Computer Village. Na there we hit the street, you know, we just dey hustle. We no wait for, you know, job or anything. We just wan do something at least before job come. You know, so I worked there, gain experience. My fellow Igbo brothers and sisters, you know, they teach me the sense. You go hear word now when you work for Computer Village. No be lie. Person wey go Computer Village, you go get sense. Imagine person wey be Boti, you come dey transition go Kpako lifestyle, you know. Just to hustle. Just to hustle, just to support malle. So as it happen, that time, 2019, I come start. I get this plan to start up my own business, but it requires money, ego. You know, so the idea was make I go drive this Uber, and Uber hot that time. You know, na everybody dey talk say na the greatest opportunity if you wan make, you know, money. You know, so I just start to dey hustle back then. September 12th, na the day the thing happen. So, September 12. Yes, but before it happened, so these values of being a good man, you know, everything I went through in my life, and also being a successful businessman, all those things wey happen for past, na im give me that kind mindset. Say no matter wetin we don go through, say me, I go succeed my father, I go dey better than my father, you know. Yeah. So now, the way the thing happen, na still same money, this same money wey we dey find, you know, and we dey try hustle, you know, take care of momsi, make momsi proud. So na im, on that fateful day, I pick up my rider. You know, I got request around the 1004 Estate. Then I pick the rider. So na im we come dey go from island, Lagos Island to mainland. Whereas I ask the rider whether make we use Google Map. Google Map come take us through Apogbon Bridge. Apogbon, the same Apogbon Bridge. Yes, exactly. So as we dey go through Apogbon Bridge, we try and encounter traffic. You know, na im I see these two young men. You know, just young boys, no more than 20 years. You know, one of them just look inside the car. Ah, but the way he dey look, say you go dey suspicious. Say why this guy dey look like this? So as he pass my car like this, I just look through my side mirror. I just notice say he stop for behind my car. Ah, I come dey shake, say wetin dey happen. Like, I try tell the rider, I no even know whether she hear me. I say, "Keep your things under my seat." I just suspect say something will happen. So to cut the long story short, no more than 1 to 2 minutes, they just come back. One of them just dey back, dey my back side. The same people. The two of them. One of them dey back, they disturb my rider, say make she bring her things. The other one wey dey my own side carry gun. I dey shocked that my first experience, and then nobody don point gun for me like that before. I've never had a robbery experience growing up. Armed robber never rob us before. So that shock, that fear, I no fit even do anything for like 1 minute. Ah, see which kind thing be this? The guy just say, and the window dey up. You know say Uber drivers dey on AC. Oh, yes. So now the window was up. You know, I was hearing faintly. He was saying, "Bring your phone, bring your phone, bring your phone." Ah, boy, I say this phone wey I hustle for, na wetin I first think. But I come think say, ah, this guy go shoot me, and e better say make I give him this phone. Where you dey see the gun, live and direct? Live and direct. Point am to my face like this. I dey see the gun. I dey even see the hole like this for my eye. You know, so within a minute, I just make that decision. But before he come back, I don hide my phone. Because I don suspect say these guys na robbers. You know, because Uber drivers, we dey hear stories well well. You know how they dey rob us for road. So that instinct just give me that this thing, make I hide my phone. As I reach out to my, so as he dey point me, dey ask me for my phone. I know say this guy no dey patient. So I don't know whether he think say I wan bring something o. As I say make I reach out to my phone like this, na the phone wey you hide, you wan bring come out. So him come dey think say maybe you wan bring weapon. I know. So it turned out that there's this navy sticker in the car. So if he be the, and me, I dey connected with a military person, you know. So if he dey think say I be military guy or I be soldier, I wan bring out gun. You get that kind of thing. So that was what the police suspected, though. It's not like, you know, they confirmed that that's what is, that na wetin happen be that. You know, but how the thing happen, na the thing just happen fast. So as I look towards my phone, I say make I carry am like this. Say make I press that button wey dem dey use take wind down. Wind down. Look up like this, e just shoot. Bah. And luckily for me, he shoot with this local gun wey dey spread. E be like shakabula. No be standard. So if na single bullet, I no go dey here dey talk to you today. Yeah. So na so the whole thing happen. 2019, na im these robbers dey attack your vehicle when you dey do Uber for Apogbon Bridge. Yes, sir. Una don hear the voice of Tommy, the Illuminator. Many, many things dey wey we go talk about. In fact, im story, na the one wey go touch man pikin. But then make I let una know say like this, like this, we dey live and direct on top Facebook. This one mean say no be Shere Kambia. Una fit witness am, see am. Na very young, handsome man. And trust me, he looks so good. I must tell you that one. He dey with me inside the studio. Join us on Facebook, IKD 1061 FM. As a matter of fact, sef, I go open the phone lines. Una fit even follow am talk live and direct. But as I don tell una, many, many things dey wey we go talk about. The studio line never change. 0904 081 1061. Na be the studio line. To take talk to Tommy the Illuminator, this young man wey get promising future, but these people from nowhere come, dey rob and dey attack im vehicle. And now the story don become another one. Now, Tommy the Illuminator, since that 2019 till now, make we take this first call and come. Hello. Hello, sir. Yes, so good evening to you. Good evening, sir. Yes, wetin be your name? Where you call us from? Lastapa is calling. Lastapa, you get just 60 seconds. I want to greet my brother, that Mr. Tony. Tommy. Yeah, good evening, sir. What happened to you is not the end of the line. Yes, sir. You should try to continue your effort. You will get to your glory land. Amen. Amen. If you see your problem, you see another person, you will still thank God. Are you with me? Oh, yes. Yes, sir. Yes. Don't lose hope. Yes, sir. Thank you. Thank you very much. Thank you so very much. Thank you so very much. Na one of our first callers be that wey don talk say no lose hope. And those of una wey dey house wey dey hear our voice like this, no too dey surprised. I go tell you this one now, una no go believe am. But the studio full like this, our DJ dey. The mommy, the mother, this great woman wey single-handedly raise four children dey with us. The pikin of Tommy, the Illuminator sef dey here. A lot of people dey inside the studio. And among all of us, if I say make I dey count am one, two, three, four, about seven of us wey dey here. Na only Tommy, the Illuminator, dey smile, dey laugh. The rest of us, we dey in a very different mood. But then, he don move on with him life. Yes, sir. Make I come ask you this question. Since that 2019, before we even enter your love life, because me, I know your wife, na fine woman. I don see her online before. And God go bless her anywhere wey she I still dey see am as I follow you talk. You still dey see her I dey image. see, yeah. Yeah. Since that 2019, how life don be for you? Imagine say you wey you dey see before, wey you fit waka freely on your own, wey you fit do things on your own, but now the story don change. How has it been for you? Ah, make I no lie you, when the thing first happen, na, in fact, na sad experience o. I mean, imagine when the doctor tell you say you no go fit see again. After 27 years, nothing do your eyes. You know, so the wetin happen be say, when dem rush me go military hospital Yaba. Okay. In fact, na God say I no go die. I bled out. In fact, for like 30 minutes, I dey there by myself, you know, on the road. Tommy, make we take this call again. One person wan follow you talk. Hello to you. Hello. Yes, so good evening. Good evening. Yes, your name, please, and where you're calling us from. I'm Toyib, calling from Ikorodu. Toyib. Oriwu College. Toyib, you dey follow the program as we dey talk since, abi? I just reached radio side just now. Okay. How you take see the matter wey dey ground? I no understand wetin you dey. Follow the program. If you dey follow the program, then when you call, you go fit understand. As you call, I believe say you be wan contribute put on top the program. All right, thank you so very much. I for say make I explain to you, no vex, but time no dey, time no dey. I dey with you, tell me. So basically, the way the thing happen, as I dey road all by myself, I don even send my rider say make she go get help. You know, she don, you know, comot, she don run, you know, and which is normal. She fear catch am o, no be small thing, because she see as everything happen. She come dey shout, dey scream, dey cry. Oh, say nothing happen to her. Nothing do am. So I just tell her say make she go get help, you know, make she just. So I just dey by myself. I just on out hazard, my car hazard. I just crawl out of the car. Blood just dey come out from my eyes. Na there the pain start. Na there I come start to dey understand say, ah, oh boy, I no dey see anything o. So I just dey wave, dey shout for help for that Apongbon bridge. Blood don stay all my body like this. But so, this your teeth now, sorry, no vex. This your teeth na part of this gunshot. Yes, na im comot your teeth like my two front teeth, like, as I dey follow you talk, the bullet dey here. Some one dey on lodge for my bone here. So the bullet na im scatter even your head, my eyes like this. But you know, e no enter this side. So that's why I'm lucky. Now from this my eye level down, na im the thing spread for my face. I dey see am. So you no even touch the glass now. I dey see am. You no even touch my brain. Na just under the brain. So as I dey follow you talk, I get bullets for inside my head. I be James Bond. Till now. Yes, na. You still get bullets inside your head. As I dey follow you talk, I get bullets inside my head. The doctors talk say e no go do anything, you know, e no go cause any problem. But to answer your question, ha, e hard o, my brother. You know, knowing fully well say you no go fit see your parents, you know, my mom, my wonderful mom, you know, my loved ones, my siblings, and all the things I wan do, e thing first weigh me down. All the things I wan do with my wife, my life, my business, you know, raising my kids, get to see my own kids. I dey follow you talk, I never even see my pikin. I don born another child, I never see am. You know, but Oh, you mean say the pikin wey you born, you never even see am? I never see my two kids as I dey follow you talk. Oh. And imagine wetin I dey go through. Say I wan succeed my dad. Now e come reach my turn. You know, so na serious case o. The only thing, well, sha, before I talk about how I take come out of this thing, na long journey. I cry for hospital. I no even listen say man no dey cry. I cry. You know, when you cry and tears no even come out anymore, you no even feel the tears dey come out again. You know, so na really terrible experience. I no even wish am for my worst enemy. You know, because immediately that thing happen, everything just black. As I dey follow you talk, nothing, I no dey see anything. Since September 12th, 2019, around 8:30 p.m. So that's how many years now? 3 years. 3 years. But the first period was terrible. At some point, I bin wan kill myself. I just feel say, wetin I dey do for this life like this? I just wan end my life. E get one time wey I tell the doctor, I say, "Doc," I just whisper, I say, "Doctor, e get as you fit inject me wey make I just die. Life dey worthless for me. Make I just." The doctor say, "No, no talk like that. Make we take this call. You know." Hello? Hello. Ah, my brother. My brother Tony. Yeah, yes, sir. Yes, sir. Thank you. Kasama is calling again. Yes, sir. I'm begging you. Since my papa die, I said that I will not cry again. But what I'm hearing from you make me cry. So, I'm begging you. Na normal thing make person cry. Na normal thing. Na normal thing. To us, ah, it's paining me. Seriously. Thank you. We are human beings. God will save you and your family. Amen. Amen. Thank you, sir. Àmín, àmín, sir. Àmín. Your wife just get the baby. You cannot see him. In fact, I'm tired, yo. God will continue bless you. Àmín. Amen. Ẹ ṣé. Àmín. Yes, sir. Àwọn àgbàlagbà, wọ́n sọ pé délé yóò bá ṣe, ní à ṣe. Yes, sir. Let's thank God your life is still. Yes, sir. Ẹ ṣé gan, sir. Yes, sir. Ẹ ṣé gan. Thank you. Thank you so very much. Thank you. Okay, make I come from this angle. This matter, e never end. Sometimes ago, I watch you on television, on one of our local televisions here, when I dey check some of your posts. And you be dey talk about, say, like, you get plan wey you wan do, you get things wey you wan do. Make we talk about your plan since this thing wey don happen don happen now, and even now you dey talk say till now you still get bullet for head. So first of all, e possible say any hope still dey? Shey doctor talk say make we take this call first. Hello, hello, hello. Okay, we lost that one. Any hope still dey? Tommy say maybe doctor don talk say we fit still try one or two, or if to say money dey, we fit still fly you abroad or one thing, one thing, anything like there is still hope for you to have your sight again. As the doctor tell me and my malle, him talk say the bullet don damage that thing wey dey connect the brain to the eyes on both eyes. And if you dey see my eyes so, you go see say the eye don shrink. If you see my picture for social media when I still dey sighted, you go see the difference. Say, so the doctor call am trauma to the eye. So if anything damage the eye like that, the eyeball go shrink. So sometimes you go see my eyes go dey close. You go think say I dey close my eye, but my eye dey open, but I no dey see anything. So for you know, in fact, na plans wey we wan, you know, do before, say at least we go fit get, you know, we go fit do operation abroad or something. Doctor go fit do something. You know, this Indian doctor say dey good well well. Na the contemplation wey we dey get before, but as the doctor just tell us say if we go that way, we go just dey waste money. And na Eye Foundation na for GRA Ikeja, na dem even help me, you know. So na dem just break it down for me. Say if I just go further, start to dey look for money, they just say na just money I go dey waste. You know, these people get one of the best doctors. So they just tell me the truth like that. Say make I no even disturb myself. Make you no waste So I just accept the way e be, and you know. But to answer your other question, Yes. Make I shock you now. Say I write my first book as a blind person. The first book wey you write? The first book wey I write for my life. As a blind person. As a blind person. And all Wetin be the name of that book wey you write? The title na Tragedy to Triumph: A Young Man's Journey. The one wey dey online. Yes, e dey online, e dey Amazon. So that book wey I see online, you write am while you dey blind? I record am. So now wait, okay, now this is what happened. I was able to meet some good Nigerians. You know, they heard my story. One of them asked me at that time, "What do I want to do?" I said, "I want my story to inspire people." So I wanted to put it on a book. So the man just told me, "Go and record it." His name is Dr. Okpebanwo. I always appreciate him wherever he is. So he just told me, "Go and record it." And it was an emotional. It could not be like say I dey relive that experience. I dey record am, dey cry like this. My wife dey sleep. I no wan disturb her, but I do everything by myself with my phone. For night, na I do that. Two nights, na I spend, I no sleep. You know, because I pour my emotions into the book. You know, and basically my plan is to reach out to persons with disabilities. I know as e be now for persons with disability in this country. I no go lie to you, e no easy. You know, so I don dey plan. In fact, I'm planning to put together a team of people. Okay. We wan start an initiative to start a food bank strictly for persons with disabilities. At least in our community. Let's even start with community. So that's one thing that is really on my mind I want to do. Okay, Tommy the Illuminator, wey your original name na Tommy Waziri. Time don reach for us to comot for on top the program like this. But then, as I been talk am earlier, say many, many other things still dey wey we suppose talk about. Now, one favor I wan beg you. I don't know whether you go fit do am give me. If e possible for you to come back again, enter inside the studio on Monday, you go fit do am if I beg you? Why not? Because e get some kind question wey I wan ask you, but time don comot like this. No wahala. So I go call you, me and you go talk. But on Monday, by this kind time, from 6:15 reach 6:40, you go dey inside the studio again. Make we talk. Ba wahala. Okay, before you comot now, because some people fit dey house dey hear, dey doubt am, say nothing like that. How people fit take decide now say they wan check you, maybe on top social media, whether you dey Facebook, abi Instagram, abi YouTube, abi you no dey do social media at all? I dey even do social media by myself. By yourself? I dey chat for Instagram, Twitter, WhatsApp by myself. Okay, wait, Tommy, all the times wey me and you dey chat, na you dey type? Na me dey follow you chat. Blind people dey, na 2022 we dey. Blind people dey use phone. Many people no know this, and na why I dey always come interview, do that awareness, say blind people should not be sidelined. We can do any. Blind people dey use laptop. I get one friend wey dey work for bank. And na blind person. And na blind man. He dey use laptop dey work. Tommy, wetin be the contacts wey dem fit reach out to? Wetin be your social media platforms wey dem fit reach out to to check you and communicate with you? Make I call my number. You fit call your social media platforms. Oh, okay. So, okay. You can reach me on all my social media platforms. It's the same name. Twitter and Instagram. Twitter and Instagram is the same. Tomi_Waziri. That is TOMI_WAZIRI. Then Facebook, you can just say Tomi Waziri. Everything is Tomi Waziri. On Facebook, Twitter, and Instagram. Yes. Tomi Waziri. Tomi, yes. The spelling for that one na TOMI_ Waziri. WAZIRI. Yes. Tomi Waziri, I wan say thank you very much. Mean say you enter inside the studio today, IKD 106.1 FM. But this matter, e never end for here. We go still talk about some plans wey you get for yourself and some other things wey you dey do. And of course, e go sweet me wella wella as mommy come today, make we see mommy again on Monday. Or even if na your wife too. Na my wife suppose come, but because she dey take care of pikin, so maale. And you know say maale don dey around now, dey support my wife. E get some things wey I suppose dey do, wey maale dey support me. So I really appreciate her. Tomi Waziri, I say thank you so very much. Thank you. Na here we go draw a curtain. My own name na Adebambo Opeyemi. Make una no forget say immediately after this one, we dey switch over to that ogbonge program for our kids. We call this one Smart Kids. Thank you so very much. God bless you.